Hello, wonderful people. Welcome back to this wonderful channel where we bring you back to back update and information as e dey hot. Now, I dey carry you go Enugu based on the matters wey be say concern this sit at home. I hear say the kepu kepu, the nyokopus wey we don do don show us say they say Peter Mbah don run o. They say the man is on the run. You know say na Peter Mbah talk say if anybody wey be say dem dey for Enugu State observe the sit at home, he say he go sanction them from the office o. Say if they try am, say make they wan obey the sit at home, no, they no go go work. Say any school, any office, any parastatal wey try am, say him go shut down that office. But the kepu kepu wey be say e dey reach to us now be say they say the man don voom, the man don piang. They say as e dey hot, say the BNL dem, the Biafra Liberation Army dem, they come storm the city. Say who be that? Who goes that man wey be say he say sit at home no dey dey o? He say the boys eyes dey red. They say as the boys come enter that place, he say Peter Mbah himself, his security people, all of them, everybody, meow. They say they dey look for themselves. They say wetin the man do sef pass the time wey Jesus Christ enter go heaven. You know say they say Jesus na fly take am go heaven, they no see am again. They say the man do like say he get magic o, he disappear fiam. Say him security men, everybody, all of them dey find for their life o. Everybody dey find for. They say now, as it stands now, for Enugu State, say everywhere dey under lock and key o. Say even the government house sef, wey be say the governor himself don talk say anybody wey e go obey this sit at home, wetin e go do am, say e go sanction am. They say na the governor, na him himself dey obey sit at home now. They say in that time they never see him convoy pass to go government house. Say the man dey o, they no know where the man dey hide because nobody want trouble. Everybody dey run for their life. They say na wetin dey happen for Enugu State as e dey hot now. Say everywhere dey under lock and key o. Say no business, no movement, filling station no dey work, school no dey work, bank sef, they say they no dey even work o. Say everybody dey on their day o. Say make something no come happen to them. Make I carry you go to the news as e dey hot, as we take get am. This one is coming from Daily Post. They say tension in Enugu State as unknown gunmen enforce sit at home. Residents of Enugu State were thrown into serious tension and fear on Wednesday as gunmen moved around many parts of the state to enforce 1 week sit at home declared by Simon Ekpa, the leader of the Biafra Republic government in exile. Daily Post learned that the gunmen shot sporadically at the New Market axis of the state, Artisan, Emene, New Haven, Abakpa, Abani Road, and Nowas. The gunmen, who had their faces covered with masks, were reported to have operated in Sienna vehicle as well as tricycle. Many parents whose children were already in school were seen in panic mode. While some rushed to pick their kids, others were making frantic calls to the school management to ensure their children's safety. As at the time of filing this report, a combined team of army and the police are said to be on chase of the gunmen. A helicopter was also seen hovering around major parts of the state. All the banks, other businesses, and schools who earlier opened for the day activities have abruptly shut down. Na so e dey happen for Enugu State now. They say they see helicopter dey move o. E get one kepu kepu wey reach to us. They say some men shoot helicopter down o. I no know how true that thing is, but I will say, we will say verify to find out, see whether they shoot helicopter down, abi whether they no shoot helicopter down for that place. You know? They say CAN demand justice for a 40-year-old man, Hassan Yaya, rapes woman in Kaduna church. Wow, plenty things dey happen o. They say this one go taa nwaanyị ncha na n'ụlọ ụka o. Na wow, if person go fit do this kind thing for the church of God, my people, e mean say anything go fit happen o. They say the Christian Association of Nigeria, CAN, has called for justice after a 40-year-old man, Hassan Yaya from Katsina State, allegedly lured a 25-year-old lady identified as Grace to First ECWA Church, Gidan Waya, Jema Local Government Area of Kaduna State, and had carnal knowledge of her. This one na inside the church o, na im be say devil don come down for this earth o. They say the man carry this girl come, e no find anywhere wey im go carry am go, na inside church. So if you dey do with some brothers for church, make you dey careful o, because they go feel say they go do am like say they wan do evangelism. They go tell you say, "For God so loved the world, he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him shall not perish, but have everlasting life." They go talk and they touch your breast. From there, they go touch your bum bum. From there, they go come dey romance you. From there, you go enter another thing o. And if they do am, you no come gree, na by fire by force they go take and do am for you o. Na why they say luck ran out of the man, a Muslim, when he was caught last Thursday night, 29 June 2023, inside the church while committing the act. Speaking to Daily Post on phone on Tuesday evening, the Kaduna State CAN chairman, Reverend John Joseph Hayab, said, "When my attention was drawn to the illicit act, I quickly alerted the security to avert a situation where somebody or a group of persons will take the law into their hands to cause a breach of peace. We are in a state that is governed by law, so we are law-abiding citizens and will ensure the full wrath of the law takes course on whoever that is found wanting. We will pursue the case to the logical conclusion by using legal means to ensure justice is done. This we are doing to ensure we understand ourselves through legal means, so that whosoever is found wanting should face the music and serve as a deterrent to others who want to use such evil intention to cause confusion in the society." He explained that the police were invited and the suspected man apprehended for proper interrogation on the reason behind such an act in a place of worship. Several calls and a text message to DSP Mohammed Jaliji, the spokesperson of Kaduna State Police Command, were not responded to as of the time filing this report. Meanwhile, I think what the CAN did is okay. At least from there, they will be able to verify the reason why the young man did that thing, whether him and the girl are in agreement or whether he just wanted to defile the place where worship is being done in the house of God. So make una dey careful, all of una wey dey follow sisters, dey follow brother, or dey follow people dey do mpio. Even if you wan do mpio, do okopioko, do ose, make you no dey do am for inside church wey dey dey worship God. Because this Muslim guy wey do this thing, I know say if this thing were to be inside the mosque, my brother, by now, they for don dey, you know, burn that boy. That boy, that man wey do that thing now, him story now by now for don be obituary, Obi for don try am. And they go dey talk, they for don dey talk, "Rest in peace, my brother," for that kind matter. And I no know wetin go carry somebody. You find where you go do okopioko, where you go do ose, where you go knack woman. You no find any other place. Na inside church, na you carry am go dey do. You no dey fear God. Some people no dey fear God o. Some people no get fear for this life wey we dey o. E dey surprise me o, say the fear of God sef don comot for some people heart. Say some people heart don turn to stone. Where you go do the thing, no be anywhere o, na inside church wey dey dey pray to the Almighty God. You no even fear God. As you no fear God, you no come fear Allah kwanu. You go there, dey do am, e dey sweet you, dey do am, e dey sweet you. They don catch you now. Your eye go red. You go, by the time police people beat you, wetin no good, you go confess all the sins wey be say you don commit for all your life. Because that kind thing wey you dey do, na devil dey work inside you o. And that boy need deliverance. Make they give am something like 7 days prayer and fasting. And where they go do that prayer na for mountain of fire o. Because I don go mountain of fire before. E get one wey they dey call wicked deliverance. They say na 3 days dry fasting we do o. We come dey pray. My brother, hunger wey wire me that day. Imagine 3 days fasting and you go dey play hot prayer. And that kind prayer, you go dey pray and you go shake your head. Die, die, die. If you pray that kind prayer finish, If they tell you to go church again, you go tell them say no, say all the demon wey dey fight you, all of them, you don kill them. Because no food, no water for 3 days, no be here matter o. Meanwhile, make I wind down the curtain here, and if this is your first time of joining us on this wonderful channel, please go ahead and subscribe to our channel. Like, share, comment. Also, remember to on your notification button so that whenever our news go dey drop, you go be the first wey go collect am. Thank you for listening. God bless you.